da li ima išta bolje nego ležati ovako ovdje u plićaku i da se diskuje, gledajte samo ovo. Već Slovaka umire kao. Naslukan Slovak. Slovak! Tu sam! Jebote kurac! Hey, you have the best picture of Serbian in the world. Really? Yeah. Thank you, buddy. This last 2 minutes, I know every swear. Come on, tell us some swears. Huh? Tell us some Serbian. Jebem ti usta. Jebem ti pičku materinu. Puši mi kurac. Kurac, glupi. Desi! Desi! Šta još znaš na srpskom da kažeš? And you can tell some other swearings, eh? You know some? Ne. No. Dakle, ovaj. Dopići. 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 Kurac kokot. Kurac kokot.